Paket, paket. Paket. Pak Guru, paket. Assalamualaikum. Pak Guru, paket. Paket. Pak Guru pe istri punya paket, Pak Guru. Pak Guru, masa sambunyi. Ada paket di Pak Guru ini. Pak Guru pe istri. Waalaikumsalam. Eh, tidak ada yang basambunyi. Saya mo bayar itu sa pe paket pe istri. Baru barapa itu? 221, Pak Guru. Pak Guru mo cancel? Tidak boleh mo cancel, ini kirim lima itu sama dengan cari masalah kalau mo cancel. Oh, begitu. Oke, Pak Guru. Makasih, Pak Guru. Iya, yang dari mana ini? Saya foto dulu, Pak Guru. Yang dari mana ini? Dari Shopee Express, Pak Guru. Oh, Shopee Express, ya. Kenapa ini? Saya foto, Pak Guru, ha? Kenapa selalu jaga foto ini setiap kali mo antar paket? Sebagai bukti, Pak Guru, supaya ti Pak Guru mo komplain, torang ada bukti valid bahwa Pak Guru yang baterima. Oke. Sudah, Pak Guru. Pi, Pak Guru, ha? Iya. Kasih. Kenapa, Pak Guru? Eh, saya mo kase tau, kalau so satu album itu saya pe foto, jangan lupa cetak kamari, ya.